ដើម្បីព្យាយាមបីប្រភេទដើម្បីលះបង់នៅថៃញាំងមិត្តធាងបានព្រោះដូច្នោះ អាហារដើម្បីមិនកើតឡើងនៅថ្ងៃញ៉ាំងមិត្តធាងមិនទទួលទានឲ្យច្រើនពេកមកងុយទៀនឆ្អែតពេកគឺងុយចាសប្បុរសទទួលទានបាយថ្ងៃត្រង់ត្រូវអន្លក់ត្រូវគ្រឿងត្រូវត្រីកប់ញោមស្ដាយឬអ្វីដែលយើងចូលចិត្តដាក់ដាក់តទៅហល់ហើយទុំដៃទុនជើងនឹងចឹងបានជាក្នុងធម្មវិន័យព្រះសារីបុត្រនៅសល់ 2 ប៉ុំនោះទៀតឆ្អែតគឺព្រះអង្គត្រូវឈប់ហ្មងកុំឲ្យថៃញាំងមិត្តធាងការទទួលទានឆ្អែតពេកនឹងក៏ធ្វើឲ្យយើងខ្ជិលនឹងណាអញ្ចឹងត្រូវរកឧបាយយ៉ាងណាព្រោះកិច្ចការក៏ខ្វះច្រើនណាយល់ទេកន្លែងដូចជាព្រឹកឡើងទំនាក់ទំនងការងារផ្ទះហើយយើងត្រូវធ្វើអីយើងអ្នកមានមុខរបរណាបរិសុទ្ធត្រីទាំងឡាយត្រូវរូតរះទទួលអាហារទៅកាន់កន្លែងធ្វើការដើម្បីប្រជុំពុភាសាការងាររីចម្រើនជប់ឲ្យយើងមិនទៅចាយឺតយកលេស ការងារអត់រីចម្រើនទេអញ្ចឹងការងារនឹងវានៅដដែលដដែលដដែលណាពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃអញ្ចឹងវាខាតបងច្រើនណាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងព្រះអង្គសម្ដែងសំបីតែថៃញាំងមិត្តធាងធ្វើឲ្យខាតប្រយោជន៍ខាតនៅសមាធិនិងខាតគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងផ្លូវលោកនិងផ្លូវធម៌សម្រាប់លះបងនៅនិវរណៈម្យ៉ាងទៀតធម៌ 6 ប្រការរមែងប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីលះបងនៅថៃញាំងមិត្តធាងគឺ 1 ការកំណត់និមិត្ត ក្នុងភោជនដែលលើសឃើញទេដែលលើសយើងថាប៉ណ្ណឹងបានហើយចាអញ្ចឹងព្រះអង្គឲ្យកំណត់និមិត្តក្នុងភោជននឹងកុំឲ្យលើសដែនកំណត់ការផ្លាស់ប្ដូរអេរិយាបថ 3ចាផ្លាស់ប្ដូរបាននេះថាម៉េចអង្គុយខ្លាំងទៅទីរ៉ាទេត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរអេរិយាបថនឹងងើបដើរសិនលុបមុខសិនទៅនេះទៅនោះធ្វើនេះធ្វើនោះ យ៉ាងលោកថាឆាប់ប្រែនៅអេរិយាបថ 2ការផ្លាស់ប្ដូរអេរិយាបថការធ្វើទុកក្នុងចិត្តក្នុងអាលោកៈសញ្ញាហ្នឹងការចម្រើនកសិនអកៈកសិនចានឹងចឹងការនៅក្នុងទីស្រឡះចា 5ការមាននៃកល្យាណមិត្ត 6ការនិយាយរឿងជាទីសប្បាយធម្មសប្បាយសន្តានធម៌គ្នាមក កុំនិយាយអីអត់ប្រយោជន៍រុចរៀងអត់កើតទេយើងកិលេសនឹងកិលេសចូលចិត្តស្ដាប់រឿងលោកកៃច្រើនណាអត់មានធម៌ណាមានអីយកកប់យកគូនោះនិយាយទាំងអត់ដឹងខ្លួនថានិយាយនឹងបែកមិត្តអីទេអត់ដឹងទេចានិយាយនឹងគេអាចទៅថ្ងៃក្រោយបាបដែលអត់ដឹងខ្លួនអត់ដឹងទេដល់ខ្វះសតិនិងបញ្ញាអញ្ចឹងបានឲ្យសាបគប់នៅកល្យាណមិត្តបុស្សន្តនីធម៌គ្នាបន្តិចមកលើកយកមក កន្លែងនេះអូកន្លែងនេះມັນច្បាស់ឥឡូវយើងច្បាស់ហើយយើងច្បាស់កន្លែងហ្នឹងយើងលែងសង្ស័យហើយថាច្បាស់កន្លែងណាឆ្ងល់កន្លែងណាខ្ញុំឆ្ងល់អាចិតនេះចាមិនក៏យើងសប្បាយទៅកើតហើយដល់ពេលមានហេតុខឹងមនុស្សម្នាក់ដែលធ្លាប់ឲ្យសប្បាយនេះយើងស្អប់ស្អប់ស្អប់ស្អប់គេតោះតមែនទេណាមិនក៏អញ្ចឹងហើយមនុស្សហ្នឹងធ្វើល្អនឹងយើងសោះឥឡូវមិនក៏ប្រែខ្លាំងទៅជាស្អប់អញ្ចឹងជួយខ្ញុំផងកន្លែងហ្នឹង បានថាអកុសលណាដែលអយោនិសោមនសិការៈមិនបានធ្វើចិត្តត្រូវទំនងអ្នកជុំវិញខ្លួនគឺជាសត្រូវទាំងអស់ណាអ្នកហ្នឹងគេទូលមានណាជួយគ្នាមកចឹងមកអំពីសេចក្តីជាប់ជំពាក់ស្រឡាញ់ទេបានយើងស្អប់គេនោះខ្ញុំអត់បានធ្វើអីឲ្យគាត់ស្អប់ផងមិនក៏គាត់ទាស់ខ្ញុំទៅកាតថាមកពីអ្នកដតីហ្នឹងគេស្រឡាញ់យើងច្រើន មកពីអីអ្នកនឹងឯងធ្លាប់ធ្វើសេចក្តីល្អរហូតដល់អ្នកដតីជុំវិញគុណគេស្រឡាញ់ហើយយើងគេអត់ចាប់អារម្មណ៍មកពីអីយើងចូលចិត្តមើលគេប្រៀបផ្ទឹមនឹងគេច្រណែននឹងគេតូចចិត្តនឹងគេល្អល្អទៅគេទៅដល់ឡាយូយូយូយូទៅអ្នកដែលល្អនោះវាមានប្រយោគណាមួយជាចំណុចមួយដែលគេចោទបានអាល្អទាំងប៉ុន្មានហ្នឹង ជួនគេឲ្យខុសបានម្ដងញុះញង់គេមិនទាន់បានទេទៀតដល់ឲ្យយកហេតុណាពិតមកដើម្បីព្យាយាមហ្នឹង
Ni anh cứ chỉ tôi sạch chết rồi bao giờ ấy mình mới nhận được tới bàn ba phải mình bon thế nữa chà chân dương sai cúp coi là nhà mất mặt đang tha ô tam cả bật tôi sạch chết nữa cả bịp tâm nữa á miền nhẹ cả lại nữa á chà đó là du du cái thế là ô dương đi về ăn miền ở vây đây chia chia sẻ đây là ô về cách tôi chết luôn ai dương về miền ấy đại cái khơi đông cổ quân phổ dương việc cro chết cất khó nè đó là miền nơi hai cái cát lạnh mất nè ai là o là o nè lấy cái nón khné tè đi là cái mương gì vậy có thu có sờ bài chết chẳng nè hay cái lẽ luôn ai sờ bài nên cái vị ni chẳng thế đời hai nam mùi đó tầm nè sắc xa ao prum chết nè nè ăn miền rừng mình cát lạnh nghỉ tiền Kiran cả đau run cả đau chích cả đau pru squal khôn ai chả bàn chẳng bàn sắc xa ao squal khôn ai chả má cầm chặt băng ạ cả sal khôn ai đăng tha sự cái đẹp chi yếm ní sai cúc nơi con là gian là mất ní cứ chui khi bàn chả na công ao chả miên miên nè cái chích cả na tiền nơi pe đai cái chích cả cầm ho na cái đôi chỉ có cầm nắm ao dương phơi trời chân tay dương ắt bàn đăng tê dương ắt bàn đăng tê dương mai chỉ khăn cha anh đăng chỉ riêng mui cha đại con là già nằm mệt lục sầu đầm lầy ca nịt dê ở với cứ dương có ắt miên nhiên ở với thế ca prap trăng ca chui trăng đi cứ chỉ riêng cứ thân nặng mui chấm bù bục cốt đại là ngôn khai áp ắt prạ nhà bắn tay bắn đất tiếng lai tha bộc cô đại sập bờ rót á có cầm ho đại kê miến á nẹt đại đăng tha sập bờ rót nâng ai bàn có cầm ho dương màu á cứ thắt được có cầm nọt ao dương chân nơi bê đại dương chộp thuê à nâng chộp thuê mình là o nâng mình ca ri chầm ra nâng đi ai chỉ còn là già nằm mệt chân sầm lấp còn là già nằm mệt bàn sầm lấp còn là già nằm mệt á tiền chả riêng nâng cứ dương trời bậc cao thái sức đây à cọ na đây này không chật dương con là già nằm mệt na đây ao sức đây chầm rán ắt miên chi phật đây dương trời kịch thế trời phạm một tiệt mau pro sân bài nhom miên ở với nhom nâng cai thôi ở tòa trời cứ nhom dạng ni men ban chỉ ca nghi tương lai phân ai dạng ni tập chia ca nghi nô việc hạt bông chạy mùi ót ót tê tiên ót tê cha hai đứa trẻ hai dương sắc xa đầm bay ấy mình mến đầm bay nẹt đầu tây thế đầm bay khuôn dương chấn ca đầy miên con là già nằm mất trời nị dây thoa chỉ tì sập bay đai lấy đai đai chung khi đai nị dây thoa chỉ tì sập bay đấy hai nị dây sập phim ác cả sao khuôn anh mà giết khuôn anh ăn giang đi giang đi ban giang đi đai là thế mình đai là sao anh đang ai chia sẻ đây tóc môi để thôi ở dương nơi chẳng tới phần nâng tiệt tới na lục na cha phần nâng tiệt tới âm ấy thế cha con là gia nằm mất nơi tay chỉ con là gia nằm mất chầm buốt đại con là gia nằm mất được nì chẳng dương nơi tay là on chẳng chia diêm chẳng rút luôn dương ban thừa hỡi cai ở vậy để khóc ban thừa một trời hỡi ao sẽ đây chầm rán đòn mẹ hỡi cha ban này thật là ô hơi chẳng nghe nó tiến tầng mục tiết tha ca bị khó xong bay tại ca bò rì phô phô chốn đôi chỉ priêm đai cho mô tha a ha ra hát tạ ká tạ trạ vọt ká a lăng sa đạ ká chà anh nâng ban này thật ông quý khăn ông tì xâm rạp bê giúp nâng xâm rạp bê thang ngay thơ xăm mà nạ thô đau thay nèng mật thang rồi mình cơ rộp sẵn cọt bàn đôi đầm rây mộc sẵn cọt tai thay nèng mật thang nốt nâng mình miên đau bị khó đại vía cha áo cá bò đi phô bà mán buôn pram bùm nụ tiết cha át cứ nơi sao buôn pram bùm nụ tiết bị khó cứ ọt chăn tiết tì bán ọt miên thay nèng mật thang nóng chăm rá đôi dương chân cục ní ná lúc đó cha dương cục ní dương tất tu tiên cho ai biết lầm bà á tiên lầm bà á chả hai cọp phật tất tư nhang áp tập phim ao bờ bờ tây chỉ bỏ cọt đây pro hạt nước ca bị khó cầm nọt nị mất phôi chân đầy lơ dạng ní rồng mềm lẽ thay nén mật thèm bàn
Kaal bị khẩu miên thay nàng mật thang khăn ông ế đìa bọt ná. Phát đô ế đìa bọt đọt tí. Chạc bị á ế đìa bọt nốt. Có ai lạc bóng thay nàng mật thang bàn đô ế đìa bọt. Ê, cô riêng vinh. Ê, xa mà thị sân nè. Anh tự tiết lấy, ngồi tiết lấy, khan tiết lấy. Khan dô lấy tiết lấy, bụt vào chân nạc lại ní cô sắc xa. Ồ, nâng sập hiệp ngồi ngồi ọt cao đấy, ọt cao đấy, ngồi tiết lấy. Cà nghe nơi đường mục nha, thua ở hai sân. Chà, đôi chắc bổ rán có tha, thua ở vấy, thua ở hai, công tục lại bằng cà kê. Biết nâng cứ khi nhóm tròn chám, tiến, chà. Khi nhóm bà cạn này, khi nhóm này khâm mến. Để dây rương nâng tệ tôn đường thua thế ná tiến. Chà, xong tệ điên luôn anh tệ. Nơi bê lại thua ở vấy hai, chẳng hết ná. Thua cà nghe mũi, vì nơi cà nghe bì tiết nữa. Tại an tha chăm bằng tay tiết sân. Cô tùm rê tiến, tùm rê chân tới. Chắc tùm có thà thôi à hơi tới. Khmui càng nghe nâng nhầm thương mà ple tế ông. Chàn tích nâng. Thằng chắc chắc bồ ná. Thôi à với thôi à hai công tục lại bằng cà kê ná. Ất dô lập biện nâng ấy tiền. Cơ sạp hơi Ất Ất khăn ấy nền. Vân tái thay nèng mật thèng nè. Chà, chẳng gọt căng sắp hơi máu gọt kênh. Chà, khi nhóm cạn nà nên khiếu mất á. Mình ấy tự tu tiên có bị cháy hết. Nâng ấy, tự tu tiên ấy là bói được bình chất bàm bình chất ở hay. Chẳng tới, hãy ca nghe nơi khẳng mục nâng mình ấy khá. Chà, trời cạp chung, trời thua với đời cua thua tiết nọ. Chà, cách ca bà tê sắp trời cứ mình chẳng ná. Cái bạch cà bộ ố tiên. Chà, hay nâng đoàn vên dương cái plạc vên cái này nữa. Chà, phá ôn thơ vên mùi thangai, khi nhóm thơ vên mùi thangai, bố dương chư sạch trầy đôi cái này nữa tiền. Hay phá nhạc mong buôn cả lạc đôi cái này nữa. Chà, ọt ai thay nèng mật thèng nghe, chết nịch bàn bọn ta càng nghe khá dương đầm ọ. Đó đầm ọ tới ọt sạch đập chá tê tiền. Đó là nghị, rơ xìa là nghị tích máu. Bê nông anh càng nghe về nơi sân thực mền. Nó trở xa cả ai dục một ốt. Nó tiến. Chà. Hơi ở quấy để trở thơ nơi chẳng kran bài miên. Rọc điệp điệp rồi. Rồi dừng thơ tay một mốc tiến. Ban trang biện năng ạ. Thơ ở quấy thơ ở hai công tục lại bằng cà kê. Chả biết bằng cà chú phê vậy. Có tăng chất thá. Thơ. Ca nghiêm năng mình thôn tế hai trở quấy có đồng ọ. Một ẩm bí chân. Chẳng bán miên biệt thà thay nàng mật thèng bán này ta kích chân là rô nhờ riêng nóng kích chân lắc. Thay nàng mật thèng nóng kích chân là ngồi ngồi ngồi. Chẳng ra anh sao mà thái ạ bán này mọc bi tự tu tiên nóng chá ai bê. Đó là chẳng bán đó xa mạc đấy nè tiến. Bán đó xa mạc đấy. Cô phụ nhận lại chôn cá. Tự tu tiên tự nấy đó lung lung lung. Đặc tướng nó sẽ tệ đặc tướng rồi này nè. Cá nghe trời thuê hai ấy nè. Trời thuê ní trời thuê nô tiên nè. Nâng ngày hai dương trời miên cách tay ní tiết nè. Chênh tay cái nè. Càng nghe ní tiết nè. Miên tại khuôn dương nâng men. Đại đặc tương khuôn anh. Thuê ao chia thlop chia tùm lọt. Chẳng tới càng nghe dương chùm rái nè tiên. Càng nghe dương chùm rái nè. Chà. Đôi chì dương chê riêp cần nạp. Ý chẳng dương lục đồ ý nâng. Bao dương mình chê nè. Mình riêp á. Cứ buôn mong prang mong. Mình tôn hai. Bao dương chê rộp biếp. Vì riêp chăm bì kà ba là nghỉ hai. Bút ca riêp lùng đạp hơi. Cứ dừng riêp hai tập đó dừng đạp bốc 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 hai mà. Đó tập bê dừng mình riêp bó ở vây hai á. Tiến kiêng chật kệ giật cả mặt đằng đạn nà đạn nà. Hay mơ tới ọt xóm ọt xa thì ca lụ đô riêp lùm đập thân hồn. Riêp chom. Ơ biết thả riêp chom nâng. Chỉ vật dừng có riêp chom đôi khỉa đại tiến. Ây lời ní dừng trái riêp chom chỉ vật rộng bò dừng. Ai miên sực cả đầy sọc. Tu bây miên ốc xa khăn ông chỉ vật cả đời. Công ai miên tô xạ chất tới cả nạc bài dịp hôm. Sng nghiêm, sng nghiêm. Sng ngọc, sng ngạc. Bà giặt, bà dài. Nhà nhâm tô. Đọc sài tam thô. Ban hai. Cái chua này dương khó. Thà. Cái chua này dương khó. Ôi dương ẩm mát ná. Ta dương sqo là vậy. Chia sẻ cái đấy sọc. Bất bà cót khôn ai ná. Dương đứng thạc cua tô bà rưu mình tô. Khách dọc quốc, dọc quốc nơi mục nẹ đồ tì, đám bây thạc kê vi kron ba, chẳng ngất ná tiền. Rương ra, khăn nông lục ní miên tràn ná. Sa mà cung, nẹ rùm ạ chìm, krom krusa,
mật phê bông ôn ta đã bây giờ dân miền thổ nó tiên dân bà cót bà chia khôn ai cái hai tha bà bạch bà bao ọt trời chân cô vì ọt miền bà giàu vì ọt miền bát bàn bôn nó tiên vì ọt bàn bôn ấy phôn chà hay dân bàn thôi tục nông chất ở vậy để dân thôi trời dân rì rì dân bàn này tha dân riêng rồi chỉ vật dân rùa chỉ sẵn hai tha vô ni sao mà nè sạc ra thưa tốc rùa chảy bà chênh mau sân yết na có dân đăng tha ở vây chìa vầy chẳng hết á.